Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Yang terhormat Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo, yang kami hormati Duta Besar Republik Korea untuk Republik Indonesia, para Menteri Kabinet Indonesia Maju, Duta Besar Republik Indonesia untuk Republik Korea, Gubernur Jawa Barat, Bupati Karawang, Chairman Hyundai Motor Group, Presiden Hyundai Motor Asia Pacific Headquarters, CEO LG Energy Solution, CEO HKML Battery Indonesia, undangan lainnya yang hadir secara langsung maupun secara virtual. Selamat datang di kawasan Karawang New Industry City pada acara Groundbreaking Pabrik Industri Baterai Kendaraan Listrik PT HKML Battery Indonesia. Selanjutnya, laporan Chairman Hyundai Motor Group, Mr. Eun Seung Chung, dan CEO LG Energy Solution, Mr. Jong Hyun Kim. 존경하는 조코 위도도 대통령님과 관계부처 장관님들, 그리고 LG그룹 관계자분들, 내빈 여러분 안녕하십니까? 특히 지난 2019년 인도네시아 완성차 공장 투자 협약 후에 조코위 대통령님을 다시 뵙게 되어 영광이며 배터리 조인벤처의 기공식에 직접 참석해 주셔서 진심으로 감사드립니다. 또한 루 장관님과 바흐릴 장관님을 비롯하여 바쁘신 일정 중에도 기공식에 직접 참석하시어 자리를 빛내주신 여러 부처의 장관님들께도 감사의 말씀을 드립니다. 현대차그룹은 미래 경쟁력 확보의 핵심인 전기차 분야에 그룹의 역량을 집중하여 전기차 시장에서 글로벌 리더가 되기 위해 최선의 노력을 다하고 있습니다. 이러한 노력의 일환으로 오랜 기간 전기차 분야의 협력을 함께 해온 글로벌 전기차 배터리 선두기업 LG 에너지 솔루션과 인도네시아의 배터리 조인트벤처를 설립하였습니다. 배터리 조인트벤처는 세계 최초로 한중일 이외의 아시아 지역에 건설되는 전기차 배터리 생산 공장으로 오늘 진행되는 기공식은 인도네시아, 현대차그룹, LG그룹 모두에게 미래 산업 경쟁력을 확보하고 지속 가능한 성장을 도모하는 매우 의미 있는 자리라고 생각합니다. 현대차그룹과 LG에너지솔루션의 합작 법인인 배터리 조인벤처를 시작으로 후방 산업으로는 인도네시아의 풍부한 원광 자원을 활용할 수 있는 배터리 소재 산업의 발전이 기대되고 전방 산업으로는 현대차 완성차 공장과 연계하여 배터리 시스템, 전기차, 충전 인프라 사업 등이 성장하는 계기가 될 것으로 생각합니다. 이러한 전후방 산업의 발전을 통해 인도네시아의 2위 생태계가 성공적으로 구축될 것이며 더 나아가 인도네시아가 아세안 전기차 시장의 허브 역할을 담당하게 될 것으로 확신합니다. 지금까지 합작사의 성공적 설립과 2위 산업의 발전을 위해 노력해 주신 투자부 바흐릴 장관님을 비롯한 인도네시아 정부 관련 부처 모든 분들께 깊은 감사를 드립니다. 오늘 진행되는 기공식은 미래 협력 확대를 위해 양 그룹과 인도네시아 파트너십이 한 단계 더 강화되는 출발점이 될 것이라고 믿으며 현대차 그룹은 이를 기반으로 향후 인도네시아가 아세안 전기차 시장의 핵심으로 발전할 수 있도록 최선의 노력을 다할 것입니다. 더불어 인도네시아의 미래 사업에도 적극적으로 참여하고 지원하겠습니다. 이러한 계획들이 성공적으로 진행될 수 있도록 인도네시아의 정부에 아낌없는 지원과 관심 부탁드립니다. 마지막으로 빠른 시일에 코로나19에 따른 어려움과 고통을 이겨내고 우리 모두가 건강한 일상으로 복귀하여 대통령님과 장관님들을 직접 만나 뵙고 인사드릴 수 있는 기회가 찾아오기를 바랍니다. 감사합니다. 안녕하십니까. LG 에너지 솔루션 CEO 김종현입니다. 먼저 조코 위도도 대통령님을 비롯해 내외 귀빈 여러분을 모시고 기공식 행사를 갖게 된 것을 무한한 영광으로 생각합니다.
무엇보다 어려운 여건 속에서도 사업의 성공적인 출발을 위해 물심양면 힘써주신 조코 위도도 대통령님을 비롯해 루웃 판자이탄 해양투자조정부 장관님과 바릴 라하달리아 투자부 장관님께 진심으로 감사의 말씀을 드립니다. 더불어 이 자리가 만들어지기까지 애써주신 인도네시아 정부 관계자를 비롯해 프로젝트 참가 인원 등 모든 관계자분들께도 고마움을 전합니다. 오늘은 배터리 산업의 미래를 열어갈 인도네시아의 첫 차세대 배터리 셀 공장이 첫 발을 내딛게 된 의미 있는 날입니다. 합작 공장에서 양산될 배터리는 LG 에너지 솔루션의 차세대 NCMA 신기술이 적용이 되며 2024년부터 현대 기아차의 전용 플랫폼이 적용된 다양한 전기차에 탑재될 예정입니다. 차세대 배터리의 안정적인 공급을 통해 배터리 시스템 생산 확대와 기술 개발에도 속도를 높일 수 있고 원자재 공급부터 배터리 셀 제조, 완성차 생산까지 비용과 시간을 최소화할 수 있게 됩니다. 인도네시아는 배터리 핵심 소재인 니켈 채굴량 1위이며 아세안 최대 자동차 시장입니다. 무엇보다 조코 위도도 대통령님의 진두지휘 아래 친환경 체제로의 전환에서 성공적인 역사를 만들고 있습니다. 특히 공장이 들어설 카라왕 지역은 자동차, 전자, 건축자재, 식품, 물류 서비스 등 5대 산업 클러스터가 결집된 최고의 입지 조건을 갖추고 있습니다. 저희는 이러한 인도네시아의 좋은 환경과 조건을 발판으로 이번 합작 공장을 아세안 시장을 넘어 글로벌 전기차 시장을 공략하기 위한 핵심 기지로 적극 육성할 것입니다. 공장이 완공되면 인도네시아는 전기차 산업 허브로서 세계 최초의 전기차 통합 서플라이 체인 구축에 한 발짝 더 가까워지게 됩니다. LG그룹은 1984년부터 전자, 화학, 상사 등 사업 영역에 대한 다양한 투자를 인도네시아에 진행해 왔고 이번 현대차와의 합작법인 투자를 계기로 셀부터 광산에 이르는 그랜드 패키지 투자를 계획 중에 있는 등 인도네시아 경제 및 기술 발전의 든든한 동반자가 될 것입니다. 내외 귀빈 여러분, 위대한 발걸음이 시작되었습니다. 앞으로 더 많은 여정이 남아있는 만큼 공장 건설이 순조롭게 이루어질 수 있도록 인허가, 인센티브 지원 등에 있어 더욱 적극적인 협조와 지지를 부탁드립니다. 저희 LG 에너지 솔루션도 최고의 배터리 셀 합작 공장이 건설될 수 있도록 최선을 다하겠습니다. 감사합니다. Selanjutnya, penayangan video proyek industri baterai sel terintegrasi. Struktur ekonomi kita yang selama ini lebih dari 55%-nya dikontribusikan oleh konsumsi rumah tangga harus terus kita alihkan menjadi lebih produktif dengan mendorong hilirisasi, mendorong investasi, dan mendorong ekspor. Sesuai dengan arah kebijakan Presiden Joko Widodo, Kementerian Investasi memastikan Indonesia memasuki babak baru dalam mewujudkan transformasi ekonomi melalui hilirisasi sumber daya alam. Pada bulan November 2019, Presiden Joko Widodo dan Presiden Moon Jae-in menyaksikan secara langsung penandatanganan nota kesepahaman antara Badan Koordinasi Penanaman Modal dan Hyundai. Berselang setahun, tepatnya tanggal 18 Desember 2020, Kementerian Investasi BKPM dengan LG Energy Solution menandatangani nota kesepahaman dalam kerjasama proyek investasi industri sel baterai kendaraan listrik terintegrasi. Nilai rencana investasinya sebesar 9,8 miliar dolar Amerika atau setara 142 triliun rupiah. Fokus pemerintah adalah menciptakan sebanyak mungkin lapangan kerja baru yang berkualitas. Implementasi Undang-Undang Cipta Kerja terus kita percepat.
Dalam pelaksanaannya, LG bermitra dengan konsorsium baterai badan usaha milik negara melalui PT Industri Baterai Indonesia di seluruh rantai pasok. Tahap pertama dimulai dengan pembangunan industri baterai kendaraan listrik senilai 1,1 miliar dolar Amerika melalui konsorsium PT Hyundai Kia Mobis LG Battery Indonesia di Karawang, Jawa Barat. Kerjasama investasi baterai listrik terintegrasi pertama di dunia ini juga melibatkan pengusaha nasional di daerah dan usaha mikro kecil menengah UMKM sesuai dengan amanat Undang-Undang Cipta Kerja Pasal 90. Ekosistem investasi dan kolaborasi di dunia usaha ini juga dimaksudkan untuk memperkuat perkembangan ekonomi berbasis inovasi dan teknologi, khususnya ke arah ekonomi hijau, green economy dan ekonomi biru, blue economy yang berkelanjutan. Hadirin sekalian, laporan Menteri Investasi Kepala BKPM Bapak Bahlil Lahadalia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang sama-sama kita hormati, kita bangga, kita cintai Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo. Terima kasih Pak atas kehadirannya di tengah-tengah mengurus COVID, tapi sekali-sekali kita urus ekonomi juga Pak, supaya rem dan gas bisa berjalan. Yang saya hormati, His Excellency Ambasador Korea sahabat saya, Park, terima kasih. Yang saya hormati Menteri Kabinet Indonesia Kerja Pak Menko, Pak Luhut yang selalu membimbing kami, kemudian Pak Erik yang dalam negosiasi cukup panjang kita melakukan bersama-sama dan menteri-menteri terkait teknis. Yang saya hormati Gubernur Jawa Barat Pak Ridwan Kamil, kemudian Chairman Hyundai Motor Group Pak Wi Senceng, kemudian CEO dari Energy Solution Pak Kim. Ini Pak Kim ini Bapak Presiden, kami melakukan lobby negosiasi, mungkin MOU-nya kita buat 21 kali Pak draftnya. 7 kali saya ke Korea baru bisa teken, luar biasa sekali negosiasinya Pak. Yang saya hormati CEO HKML Baterai Indonesia Pak William Hong, ini Presiden Direktur Holding dari baterainya, ini beliau ada, dan Pak Toto dari Direktur IBC Holding Baterai. Bapak Ibu semua yang saya mohon maaf tidak sebutkan satu persatu, Ibu Bupati Karawang yang punya lokasi. Bapak Presiden, izinkan kami melaporkan acara ini. Yang pertama Bapak Presiden, ini adalah tindak lanjut dari arahan Bapak Presiden kepada kami ketika kami ke Busan untuk bagaimana memfasilitasi agar terjadinya pembangunan mobil listrik. Dan alhamdulillah tahap pertama mobil listrik yang kita tanda tangani di bulan November 2019, mulai pembangunannya di 2020 sekalipun pandemi Covid, total investasinya itu 1,5 billion US dollar atau setara dengan 21 triliun. 2022 bulan Mei paling lambat, insya Allah sudah produksi Pak. Jadi mobilnya udah paten Pak. Ini istilah Pak Menko itu patenkan barang itu lil. Jadi insya Allah Pak produksi kita. Kemudian yang kedua, arahan Bapak Presiden dengan Pak Menko juga adalah bagaimana kita membangun hilirisasi. Jadi kita balik Pak, MOU kemarin kami teken dibantu oleh Pak Dubes Korea. Itu kita lakukan penandatanganan total 9,8 billion. Ini adalah konsep investasi hilirisasi yang pertama Pak. Kenapa? Karena ini dari baterainya, ini baterainya itu BUMN Pak yang mayoritas. Dari tambangnya. Tambangnya BUMN yang mayoritas. Kemudian smelternya
sama smeltingnya itu dibangun di Maluku Utara, Bapak. Di mana di situ ada lokasi yang dekat dengan bahan baku. Kemudian prokursor cathode 20 GB baterai sel dan resekelnya itu dibangun di Batang. Yang lokasinya juga sudah siap, Bapak. Yang insya Allah kami sekarang sudah lagi sedang melakukan komunikasi. Ini kemungkinan besar di akhir tahun ini kita juga melakukan pembangunan prokursor cathode. 10 GB hari ini, Bapak, ini hanyalah bagian daripada 9,8 bilion tersebut. Karena arahan Bapak Presiden adalah bagaimana membalikan pikiran, jadi berpikirnya Pak, bukan hulunya dulu, hilirnya dulu yang kita mainkan. Jadi 10 giga ini 2 tahun pertama kita izinkan dulu untuk impor bahan baku, selebihnya kita akan ambil bahan bakunya dari dalam negeri sendiri. Yang kedua Bapak Presiden, kami juga laporkan bahwa investasi Korea dalam waktu 2 tahun terakhir ini memperlihatkan semakin baik. Dengan pada kuartal pertama Korea masuk pada 3 besar. Yang selama ini itu susah, 5 besar aja susah Pak. Sekarang udah 3 besar. Mungkin karena dubesnya papar, karena ini negosiasinya ulung juga Pak. Ini sebenarnya nggak cocok jadi dubes, ini cocok jadi CEO ini katanya. Hebat beliau ini. Dan oleh karena itu Bapak Presiden, kami melaporkan bahwa proses investasi ini izinnya semua diurus oleh negara Pak. Diurus oleh Kementerian Investasi atas arahan dari Menko Marinvest. Jadi mereka ini Pak cuma membawa modal, membawa teknologi, membuat pasar. Sementara izin dan insentif kita pemerintah Indonesia yang urus. Ini sesuai dengan arahan Bapak Presiden. Yang berikut kami laporkan Bapak Presiden bahwa di dalam MOU kami juga kami sudah tekankan kepada mereka bahwa lapangan pekerjaan harus seluas-luasnya untuk lapangan pekerjaan dalam negeri. Tidak untuk luar negeri. Luar negeri boleh selama dia memenuhi spesifikasi khusus dan jabatan-jabatan tertentu. Dan waktu kami bicara dengan Menko-nya di Korea, Motie-nya sepakat bahwa lapangan pekerjaan akan diprioritaskan ke lapangan pekerjaan dalam negeri. Dan juga kolaborasi antara BUMN, LG Group, kemudian UMKM dan pengusaha nasional yang ada di daerah. Ini sebagai bentuk arahan Bapak Presiden, baik secara lisan, tertulis maupun dalam Undang-Undang Cipta Kerja pasal 90. Hanya ini yang perlu kami laporkan kepada Bapak Presiden. Saya ucapkan terima kasih banyak kepada CEO dari LG, kemudian dari Hyundai, dan holding untuk baterai. Kamsahamnida. Terima kasih. Kurang lebih mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Om Santi Santi Om. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Hadirin yang kami hormati, selanjutnya marilah kita simak bersama sambutan Presiden Republik Indonesia, dilanjutkan dengan penekanan tombol sirine sebagai tanda groundbreaking pabrik industri baterai kendaraan listrik PT HKML Battery Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya. Yang saya hormati Duta Besar Republik Korea untuk Indonesia, Yang Mulia Bapak Pak Taesung, yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju yang hadir, Pak Menko Marinvest, Pak Menteri BUMN, Pak Menteri Investasi. Yang saya hormati Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea. Yang saya hormati Gubernur Provinsi Jawa Barat beserta Ibu Bupati Kabupaten Kerawang. Yang saya hormati Chairman Hyundai Motor Group,
Bapak Chung Aisun, yang saya hormati CEO LG Energy Solution, Bapak Jong Kyun Kim, yang saya hormati CEO PT HKML Baterai Indonesia, Bapak William Hong, yang saya hormati Ketua Umum Kadin, hadirin dan undangan yang berbahagia. Kita patut bersyukur hari ini bisa menyaksikan groundbreaking pembangunan pabrik baterai kendaraan listrik pertama di Indonesia dan bahkan yang pertama di Asia Tenggara. Dengan nilai investasi sebesar 1,1 miliar dolar Amerika. Pembangunan pabrik ini merupakan wujud keseriusan pemerintah untuk melakukan hilirisasi industri. Era kejayaan komoditas bahan mentah sudah berakhir dan kita harus berani mengubah struktur ekonomi yang selama ini berbasis komoditas untuk masuk ke hilirisasi, masuk ke industrialisasi, menjadi negara industri yang kuat dengan berbasis pada pengembangan inovasi teknologi. Karena itu strategi bisnis besar negara adalah keluar secepatnya dari jebakan negara pengekspor bahan mentah. Melepaskan ketergantungan pada produk-produk impor dengan mempercepat revitalisasi industri pengolahan, sehingga bisa memberikan peningkatan nilai tambah ekonomi yang semakin tinggi. Hadirin yang saya hormati, negara kita Indonesia memiliki cadangan nikel terbesar di dunia. Dengan potensi yang luar biasa itu, saya yakin dalam 3–4 tahun ke depan, melalui manajemen yang baik, manajemen pengelolaan yang baik, Indonesia akan bisa menjadi produsen utama produk-produk barang jadi berbasis nikel, seperti baterai litium, baterai listrik, baterai kendaraan listrik. Hilirisasi industri nikel akan meningkatkan nilai tambah biji nikel secara signifikan. Jika diolah menjadi sel baterai, nilainya bisa meningkat 6–7 kali lipat. Dan jika menjadi mobil listrik, akan meningkat lebih besar lagi nilai tambahnya, yaitu 11 kali lipat. Selain itu, pengembangan industri baterai juga akan meningkatkan daya tarik Indonesia sebagai negara tujuan investasi dari industri turunan yang menggunakan baterai, seperti investasi motor listrik, bus listrik, dan industri mobil listrik. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, pemerintah Indonesia berkomitmen penuh untuk memberikan dukungan dan pengembangan ekosistem industri baterai dan kendaraan listrik. Pemerintah juga akan terus menggulirkan reformasi struktural untuk memberikan kepastian hukum dan kemudahan perizinan kepada para pelaku usaha, para investor untuk mengembangkan usahanya di negara kita Indonesia. Pemerintah juga terbuka atas berbagai inisiatif kerjasama dengan negara-negara sahabat. Saya berharap kolaborasi antara perusahaan Korea Selatan dengan perusahaan Indonesia ini semakin bisa diperkuat, termasuk realisasi kerjasama investasi dalam industri baterai dan kendaraan listrik ini. Saya berpesan agar kolaborasi yang terbangun bukan hanya di antara perusahaan-perusahaan besar atau BUMN-BUMN kita, tetapi juga melibatkan usaha mikro, usaha kecil, dan usaha menengah. Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini, dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim,
hari ini groundbreaking pabrik industri baterai kendaraan listrik PT HKML Baterai Indonesia saya nyatakan dimulai. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon berkenan mendampingi Presiden Republik Indonesia, Duta Besar Republik Korea untuk Republik Indonesia, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Menteri Investasi Kepala BKPM, Menteri BUMN, Gubernur Jawa Barat, Bupati Karawang, Presiden Hyundai Motor Asia Pacific Headquarters, CEO HKML Battery Indonesia. Selanjutnya dimohon Bapak Presiden melakukan penekanan tombol sirine. Hadirin sekalian, demikianlah groundbreaking pabrik industri baterai kendaraan listrik PT HKML Battery Indonesia oleh Presiden Republik Indonesia.